Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 478. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapters 19 and 20. Levi chapter 19, Pobitro aro thik faisla laga niyom. Aro utu Malik Moses logoti kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan laga pura mondoli ke janai dibi. Aro tai khan ke kobi, apuni khan pobitro hobo lage. Kile koile ami apuni khan laga Ishwar utu Malik pobitro ase. Apuni khan bhoi kuribi, sob manu nijor ama ke aro nijor baba ke, aro ami laga Sabbath khan rakhibi. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik. Apuni khan murti khan phine najabi, nijor nimite noksha thakia ishwar khan bi nabanabi. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik. Aro apuni khan utu Malik osor te kati kene shanti nimite dibo koile, apuni khan itu nijor mon pora dibi. Apuni khan itu jun din te dibo, utu din te itu khabi. Aro dusra din te, aro tisra din te bachise koile, itu ke jui te julabi. Aro dusra din te dui lop bikaise koile, itu khin ase, itu na bana manibo. Itu nimite jun itu khabo, nijor galti bukhibo. Kile koile tai utu Malik laga pobitro saman ke moila kurise. Aro utu atma ke tai manu khan maju pora khetai dibo. Aro jitia apuni khan nijor kheti laga bichon katibo, apuni nijor kheti laga ekdum kinar khan pora nakatibi, bichon ke ekdum sapha kuri kena bi joma nokuribi. Aro apuni khan nijor angur bagan ke ekdum sapha nakuribi. Apuni laga angur bagan laga sob angur bi joma nakuribi. Apuni itu khan dukhia aro najinia nimite charibi. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik. Apuni khan chor nakuribi, dhoka bajin bi nakuribi. Ekjon dusra logote misa bi nakobi. Aro apuni khan ami laga naam te misa misi kosam nakhabi. Apuni laga Ishwar laga naam ke bia bi nakuribi. Ami ase utu Malik. Apuni nijor osor manu ke nathokabi. Tai ke chor bi nakuribi. Tai laga hajira jun ke hajira kurile bi, kuribole luise, pura rati pora phujor tok apuni logote thakibo nalage. Apuni khan benga ke gali nakuribi. Antha ke ekta theng maria bi narakhibi. Hoile bi apuni laga Ishwar ke bhoi kuribi. Ami ase utu Malik. Apuni khan faisla te misa misi nokuribi. Apuni dukhia ase koi kene morom nadikhabi. Takat thakia ke bi sonman nakuribi. Hoile bi hosa te thaki kene nijor osor manu ke apuni faisla kuribi. Apuni nijor manu khan maju te chukuli kuri kena naberabi. Apuni laga osor manu laga khun kuribole bi nauthibi. Ami ase utu Malik. Apuni nijor mon te nijor bhai kokai ke ghin nakuribi. Apuni jinika hoile bi nijor osor manu ke gali nakuribi. Aro tai opor te pap hobo nadibi. Apuni bodla nalobi. Nijor manu khan laga bacha khan ke bia pai kene nathakibi. Hoile bi nijor osor manu ke nijor nishina morom kuribi. Ami ase utu Malik. Apuni khan ami laga niyom khan rakhibi. Apuni nijor laga ek kisim janwar ke dusra kisim logote milibo nadibi. Apuni nijor kheti te mila mili bichon naphelabi. Linen aro wool pora banai dia ekta kapur apuni opor te ahibo nadibi. Aro jun bi aram nimite ekta maiki logote ghumabo, jun nokorni ase, ekta mota logote shadi hobole khota kurise, aro pura ajat hua nai, tai ke ajat bi kuria nai, tai ke maribo, tai khan ke namorabo, kile koile tai ajat nohoi. Aro tai utu Malik osor te nijor galti nimite dia anibo. mondoli laga pobitro tripal ghor laga dorja te, matlab ekta mota chaguli galti nimite dibole. Aru pujari tai laga utu pap nimite ji tai kurise, galti nimite dia utu mota chaguli pura tai nimite pap tirabo. Aru utu pap ji tai kurise map kuribo. Aru jitia apni khan utu jaga te ahibo, aru khabole sob kisim laga ghas khan lagabo, titia apni khan itu khun laga kuti ke chamra nakatia khindi kuribo. 3 sal itu apni khan nimite chamra nakatia hobo. Itu nakhabo. Hoilebi 4 sal laga sal te itu laga sob kuti khan pobitro ase, itu khan sob pura utu malik laga nam ucha kuribole. Aru 5 sal laga sal te apuni khan itu khan laga guti khabo. Titia apuni khan itu pura bisi pabo. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu malik. Apuni khan khun thakia eku bi nakhabi. Apuni khan jadu bi nachulabi. Homoi khan bi namanibi. Apuni khan nijor matha laga kinar khan nakhurabi. Apuni khan nijor dari laga kinar khan bi ulta nokoribi. Apuni khan muria manu khan nimite nijor mongsun nakatibi. Nijor opor te eku noksa khan bi nabanabi. Ami ase utu malik. Nijor chukuri ke rendi nakuribi, tai ke rendi baji kuribo dibole, nahoile utu jaga rendi baji te giribo, aru utu jaga bia pura bhorta hobo. Apuni khan ami laga Sabbath khan manibi, aru ami laga pobitro jaga ke sonman kuribi. Ami ase utu malik. Apuni buka chuli age khara hobi, aru bura manu laga muk ke sonman kuribi, aru nijor Ishwar ke bhoi kuribi. Ami ase utu malik. Aru ekta nachinia manu apuni laga jaga te apuni logote thaki ase koile, apuni khan tai ke bia pabo nadibi. Hoilebi utu nachinia manu jun apuni khan logote thaki ase, apuni khan majo te jonom hoa ekjon nisina hobi. Aru apuni tai ke nijor nisina morom kuribi. Kile koile apuni khan bi Egypt jaga te nachinia manu khan asile. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu malik. Apuni khan misa misi nakuribi, faisla te, bikiri te, ojon te, nahoile napia te. Hosa napia, hosa ojon, ekta hosa ephah, aru ekta hosa hin. Ekta hosa hin apuni laga khun kuribi. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu malik, jun apuni khan ke Egypt jaga pura ulai anise. Itu nimite apuni khan manibi ami laga sob niyom khan, aru ami laga sob faisla khan, aru itu khan kuribi. Ami ase utu malik. Levi chapter 20. Kotha namania nimite sajai khan. Aru utu malik Moses logote kotha kurise, koise, aru bi apuni Israel laga bacha khan ke kobi, tai Israel laga bacha khan pura jun bi hobi, nohoile nachinia manu khan jun Israel te thaki ase, jun nijor khun ba bi jun Molek ke dibo, tai ke ji hoile bi morai dibo. Utu jaga laga manu khan tai ke pathor khan pura maribo. Aru ami nijor muk utu manu pura khurabo, aru tai ke nijor manu khan maju pura khetabo. Kile koile tai nijor bichon ke Molek usor te dise, ami laga pobitro jaga ke moila kuribole, aru ami laga pobitro nam ke bodnam kuribole. Aru utu jaga laga manu khan utu manu ke kiba nasai nisina kurile, jitia tai nijor bichon Molek usor te dibo, aru tai ke namoraile, titia ami nijor muk utu manu pura khurabo, aru tai ghor manu khan pura aru tai ke khetai dibo. Aru sob ke jun tai logote rendi baji kuri ase, Molek logote rendi baji kuribole, tai khan laga manu khan maju pura. Aru utu atma jun inika phine jabo ji laga eki nisina atma khan ase. Aru jadu guria khan piche, tai khan piche rindi baji kuribole jabo. Ami matlab nijor mukh utu atma pora khurabo, aru tai ke nijor manu khan maju pora khetai dibo. Etu nimite nije ke pobitro kuribi, aru apuni khan pobitro hobi. Kile koile ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik, aru apuni khan ami laga niyom khan rakhibi. Aru etu khan kuribi, ami ase utu Malik jun apuni khan ke pobitro kure. Kile koile sob jun nijor baba nohoile nijor ama ke gali kuri, ji hoile bi morai dibo. Tai jun nijor baba nohoile nijor ama ke gali kurise, tai laga khun nijor opor te hobo. Aru utu manu jun dusra manu laga maiki logote bia kam kurise, matlab tai jun nijor osor manu laga maiki logote bia kam kurise, utu bia mota aru utu bia maiki ke ji hoile bi morai dibo. Aru utu manu jun nijor baba laga maiki logote khumabo, nijor baba laga kapur khulise, duijon ke bi ji hoile bi morai dibo. Tai khan laga khun nijor opor te hobo. Aru ekta manu nijor chokora maiki logote khumaile, duijon ke bi ji hoile bi morai dibo. Tai khan misa misi kam kurise, tai khan laga khun nijor opor te hobo. Ekta mota, mota jati logote khumaile, jinika tai ekta maiki logote khumai, duijon bi ekta ghin kam kurise. Tai khan ke ji hoile bi morai dibo. Tai khan laga khun nijor opor te hobo. Aru ekta manu, ekta maiki aru tai laga ama ke luise koile, etu bia ase. Tai khan ke jui te julabo. Duijon bi ekta aru tai khan ke, titia apuni khan majo te tate eku bia nathakibo. Aru ekta manu ekta janwar logote khumaile, tai ke ji hoile bi morai dibo, aru apuni khan utu janwar ke morabi. Aru ekta maiki kunba janwar osor te ahile, aru tate khumaile, apuni utu maiki ke morai dibi. Aru utu janwar ke, tai khan ke ji hoile bi morai dibi. Tai khan laga khun nijor opor te hobo. Aru ekta mota nijor didi bhuini ke luise koile, nijor baba laga chukuri, nahoile nijor ama laga chukuri, aru tai laga kapur khulia saile, aru tai tai laga kapur khulia saile, etu ekta bia kam ase, aru tai khan ke sob manu khan age khitai dibo. Tai nijor didi bhuini laga kapur khulise, tai nijor galti bukhibo. Aru ekta mota bimar thakia ekta maiki logote khumaile, aru tai laga kapur khulile, tai tai laga dhara ke bisarise, aru tai nijor khun laga dhara ke khulise, aru tai khan duijon ke tai khan laga manu khan majo para khitai dibo. Aru apuni nijor ama laga didi bhuini laga kapur nakhulibi. Nijor baba laga didi bhuini laga bi nahoi, kile koile tai nijor osor ghor manu laga kapur khulise. Tai khan nijor galti bukhibo. Aru ekta manu nijor dangor baba nahoile chutu baba laga maiki logote khumaise koile, tai nijor dangor baba nahoile chutu baba laga kapur khulise. Tai khan nijor pap bukhibo. Tai khan bacha na thaki kena moribo. Aru ekta manu nijor bhai kokai laga maiki ke luise koile, etu ekta niyom para moila saman ase. Tai nijor bhai kokai laga kapur khulise, tai khan bacha nathakia hobo. Apuni khan etu nimite rakhibi ami laga sob niyom khan, aru ami laga sob faisla khan, aru etu khan kuribi. Titia utu jaga, ji jaga te ami apuni khan ke thakibole anibo, apuni khan ke dukh mari kene naulabo. Aru apuni khan utu dish laga hisab te nabirabi, ji ami apuni khan age khitaise. Kile koile tai khan etu khan sob kurise, aru etu nimite ami tai khan ke ghin lagise. Hoile bi ami apuni khan ke koise, apuni khan tai khan laga dish lobo, aru ami apuni khan ke etu pabole dibo. Dudh aro moh pani jai thakia ekta desh. Ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik, jun apuni khan ke dusra manu khan pora alag kurise. Apuni khan itu nimite alag kuribi sapha aro moila janwar khan majo te, aro moila aro sapha chiria khan majo te, aro apuni khan nijor atma khan ke ghin nabanabi janwar pora, nahoile chiria pora, nahoile mati te ringi thakia kiba kisim jinda saman pora, ji ami moila nisina apuni khan pora alag kurise. Aro apuni khan ami osor te pobitro hobi. Kile koile ami utu Malik pobitro ase. Aro apuni khan ke dusra manu khan pora gara banaise, titia apuni khan ami laga hobo. Ekta mota hoile bi, nahoile maiki jun logote eki nisina atma ase, nahoile jun jadu guri ase, ji hoile bi morai dibo. Tai khan ke pathor mari kena morabo. Tai khan laga khun nijor opor te hobo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro pavitro atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.